ombak. Gue burung teman-teman sebentar ya. Oh, assalamualaikum teman-teman, kembali lagi dengan saya Novita Putri. Sebelum melanjutkan videonya, jangan lupa di like, komen, dan di subscribe ya teman-teman. Ini aku ada di tempat kerja di pabrik, dan ini ada bapak-bapak itu teman kerja ya. Dia bawa burung teman-teman. Dia tuh di rumah katanya ternak burung. Kita lihat. Kita lihat. Dia mau kasih makan.这个你要奶啊你要奶吗啊这个 这是什么？饼花。啊，他怕变。吃饱他就，他会撒娇，你看到？不会撒娇。撒娇，你知道吗？他吃饱了会撒娇，上到嘴巴他就会撒娇。 多少耶？这个，一个耶吗？这样600块。哦，一个。两个。两个600块。600块。不是你要去，你去就有，不是。对。这个养殖，畜牧业就这样子的。哦。你看养那个鸭啊，养那个鸭也是一样。对。你要的时候，你看啊，它拜拜了，对不对？对。 没有鸡没有鸭，所以你要提早养，你要提早养。对，畜牧业就这样子，像鸡的那个羊啊、牛都一样啊。哦，600、2个600，很贵哦。你看，撒娇，撒娇。对。撒娇，你看。对。你会不会跟你老公撒娇？他会给我撒娇，你看到没有？摸它。 但不会不会照顾嘞，如果很小嘞。啊，不会照顾了，如果很小了，我把了。看我照顾过来了。哦。它快长大了，大概在我再喂一个月。哦。它就不吃你的了。你弄给它吃它。都。它整个都不长开了，一个月大概两个月。两个600，哦，很贵。 600这个是600，哦，很贵。600这个是600，哦，那个鹦鹉那个鹦鹉是吧？鹦鹉嘴巴是这样子的。对。鹦鹉你知道？嗯。很贵。很贵啊，得掂啊，对不对？好几万。哦。那个巢里面不能弄太干净啊。对，600，因为这个是300,000，teman-teman，哦。 很贵，印尼没有这个，印尼没有这个了。我不知道呀，这个什么名字也不知道。有啊，锦花。看我的嘴巴，锦花。花开花的花。哦。锦就是那个什么锦。你厉害，怎么？ 2 ini 600 NT, kalau dirupiahin itu sekitar 300.000 teman-teman. 2 coba lo, hard banget. Ini biar cak wadah niaw lah, ini cak wadah niaw lah.
Halo Mio. Halo. Oh, sopong. Lu kok caca lau lau po Mio gay tajo. Buhue ya. Uliau malas. Xiao liang ge er yi jia jia. Zhe ge er yi. Xia ge yue hai you. Oh. Bian bai she de. Bai she de. Geng da zhi yi dian dian bi jiao hao wei. Zhe ge mouth tai xiao. Dui ya, ru guo da gan da ge yi zhi zhi ji ya. Ru guo zhe ge a yi gai gai. Yi ge ping guo zhe me da. Ni zhe ge zhe me xiao, ni zhe me sai di. Wei, yi dian dian tuk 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 tuk. Oh, itu ya teman-teman. Dibawa ke sini teman-teman, dibawa kerja. Soalnya kalau di rumah sama istrinya enggak malas kasih makan dan sama iya, kasih makannya kayak anak bayi ya. Saya juga ya enggak mau lah kalau ngerawat, takutnya meninggal. Oh, mahal ya. Ternyata itu tadi 600 NT teman-teman. Dua itu aja dia bilang ini termasuk murah. Saya beli karena dia tuh ternak sendiri. 600 NT 300 ribu teman-teman. Cukup sekian video dari aku. Jangan lupa di like, comment, dan di subscribe. Bye bye. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.